vous amène avec moi faire le home tour de ces vacances. Donc je rappelle qu'on est en Espagne, à Emporia Brava. Donc là, on a le devant de la maison avec le monstre. Vous avez plein de petites villas comme ça. Bonjour, allez venez, suivez-moi. Là, vous voyez, portail automatique, motorisé. Là, on a le garage, s'il veut bien marcher. Là, on a un garage où on peut mettre une voiture, une moto, un buggy, un quad, 2 motos. Ici, le salon, tout le bazar pour les GoPro. Ouais, parce qu'on est des vrais youtubeurs. On essaie de le devenir, en tout cas. La vue sur la terrasse, bon, c'est un petit salon, mais bon, en vrai, ça suffit pour ce qu'on en fait. On est en vacances, logiquement.